Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, keén asó añárar Rohingya báin ókkol? Alhamdulillah, fottí zon bála asó, incállah muiyó bála asóm. Toi hámica hámica bidiyó maze salam diya zar onora tarare. Toi zasé ar zasé hámica onora tarare zasé ki hóbor giri dóra zar. Toi incállah, alhamdulillah, hotáre lamba no hoiyum. Toi aziya Allaye toufikor maze cíkkum de, toi añárar Bormar English kitab, tin kelasor kitabottún, toi 46 lomboror fatan maze, mani lesson 12, 12 lomboror sebok laf failam de niya Allaye. Toi aziya 12 lomboror sebokor maze saiyum de some, any, no, many. Toi iín loi aziya lessonor maze Allaye toufikor maze saibo. Toi onora tara diyan di saiba, practice goriba, review exercise goriba, hámica lela goriba. Toi endilla focus goriba, diyan diba. Toi ar ziyan niki mani listening goror le zasé ki amol goror de fúno de iyanore zasé remember rakiba, mani monot rakiba, mukiyazi rakiba bono, foira no fillo lessonore. Toi incállah, sai hotáre lamba no hoi, añára toi zasé some hóde kiyóre? Some hóde kissú añárar hotár maze. Some. Some hóde kissú añárar hotár maze, kissú sis de na more. More kissú ekkán de na. Abba kissú no dileyó hóde honó ekkán kissú de na more. Kissú sis de na, kissú, kissú. Tura gori, olfo gori, kissú hóde añárar hotár maze, e some hóde híbare kissú buli hoiyóre estemal gore añárar tinno. Some, some, give me some, give me some, mane more kissú de héen goddé no, give me some, more kissú de. Toi some hóde kissú hotá hoó añárar hotár maze, tura gori olfo gori sizore kissú héen goddé, more kissú sis de na héen goddé. Toi iba some hóde kissú, toi ar zasé any, any hóde honó, añárar hotár maze wa, honó. Tui honó, tui honó héen goddé añárar hotár maze wa, tui honó fool óiye no honó. Tui honó fool óiye no honó, añárar hotár maze hóde, for example, mesal dito saile, toi añárar Rohingya zubanor maze tui honó, tui honó fool óiye ne, héen goddé honó hóde, toi honó hóde híbare Englishor maze any buli hoó no, ANY, any. Buzí faillám? Okay? Toi bade no, NO, no hóde kiyóre? No hóde no, no nái. Toi kissú kissú grammar maze no nái héen go, no money, hóde mottí tiañ nái. No money, tiañ nái, héndilla yó estemal gore. Ar behissá no hóde no. Hóde tui hóde goloti goijjós né? No. Tui hóde ore giyós niki? No. Toi endilla endilla. No, no. Tui diyós né? No. No, no, no. Héen goire estemal gore de ibare ki hoó? No. Iba añárar Rohingya zuban loi miyawa. Toi no hóde híba dui dilla gori failam, hóde nái, hóde no, dui dilla gori ore estemal gora za, bade buzí faillám no. Toi bade many, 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 many hóde beci re, beci sizore, endilla gona wagara siz, tiañ, foicá, uikká, ikká, siz, bis, manúic, héndilla goni fare de sizore, héndilla gone de híbare buli hoó no. Bec, becolla buli aiyé, iba much no, much hóde iba ocómbok bicilla buli ore estemal gora za. Much hóde iba goni no fare de sizolla buli ore. Toi iba many hóde iba goni fare de siz ókkolore bicilla buli ore estemal gora za. Toi héen goille, toi many hóde híba beci goni fare de siz bicilla buli ore estemal gora za no. Toi aijja híba loi saiyum de niya no, añára sai hotáre lamba gori ore buzari taile no óibo, battán maze buzari zaigoi. Toi read mani foro. Toi añára ehón saiyum de 1 lomboror maze, look at the girl, hóde mailuwa híkka so. Does she have any pencils? Does hóde sualolla buli ore aiccé, does mani kissú ki, does mani gore de híballa buli aiyé, kintu miyónti aiccé, hóde sualolla aiccé. Does mani sualolla buli aiccé, she mani híba, have mani asé, any mani honó, pencils mani sep kolom ókkol. Héen goddé no? Does she have any pencil? Híbattí honó sep kolom ókkol asé né? Héen gorí sual goijjé de honné? Any hóde honó hóde híba estemal goijjé de, añára iyanti any hóde híba iyanti honólla buli estemal gorí faillam no? Does she hóde híbattí have asé né? Any honó pencils sep kolom ókkol, híbattí honó sep kolom ókkol asé né? Héen gorí fusár goijjé, ere dahá za de átor maze sep kolom ókkol asé yano. Toi ebela héen goillé sép kolom ókkol asé né? Toi héen gorí fusár goijjé. Toi añárattú yiántu juab dite, ehón añára yiántu juab dite, hondilla gorí juab diyum. She has some pencil. Añára yiántu any pencil héen gorí di no faijjum. Añára yiántu sép uggúa banai, lesson uggúa, sentence uggúa banaite, juab uggúa dite, she has some pencil. Añára yiántu ebela some use gora foribó, honnúa? Some ibá use gora foribó. Kissú, híbattú kissú sép kolom ókkol asé, héen gorí estemal goijjum de añára yiántu. Añára yiántu, she has some pencils. Híbattú kissú sép kolom ókkol asé. She has any pencil. Híbattú honó sép kolom ókkol asé, héen gorí juab di no faijjum añára. Ibáre estemal gorí no faijjum. Añárattú she has some pencils. Híbattú kissú sép kolom ókkol asé, héen gorí estemal gora foribó no. Juabor maze any hoó de ibá estemal gorí no faijjum. Sualolla buli óre any estemal gorí faijje, juabolla buli óre some ore estemal gora foribó no añárattún. Oke, añára ebela asé, ibár maze sai no. Toi jaise ki, 3 nomboror sentence or maze sai sai, does she have any rulers? Ódore any loi sual goijjé de yián, does she have, híbattú asé né any rulers, mani honó, mani giya ókkol, mani fitkaim ókkol asé né, honó fitkaim ókkol asé né, héen gorí sual goijjé. Añárattú yiántu juab dite, híbattú mani fitkaim nái de, añárattú fitkaim nái de yián juab diya foribó. She doesn't have, añárattú she doesn't have, she doesn't have any rulers. Añárattú yiántu any use goijjum ebela. Añára yiántu híbattú honó, mani, she doesn't have, híbattú honó nái, she doesn't have any rulers, híbattú honó ki nái, mani fitkaim ókkol, pideng ókkol nái, héen gorí añára yiántu negative, mani ulla juabolla buli óre añára yiántu any use goijjum no, some use no goijjum. She doesn't have some rulers, héen gorí use gorí no faijjum, any hoó de ibá ódore use gora foribó añárattún. Buzón né? Mani positive, mani juabolla buli óre añára some use goijjum. Buzón né? Buzí faillám? Toi añí itte tolottú ekko sentence likí de híndilla aniya. Toi bade añí ebela asé, ehón saiyum de 4 nombor sentence or maze, she has some pencils, hoó de híbattú hoó de kissú hoó de sép kolom ókkol asé, but kintu, but kintu, she doesn't have any rulers, dehón né? Juab dibálla buli óre mani some use goijjé, mani positive, cúndoijja juab dibálla, maincór dilot duk no fa de híndilla juab dibálla buli óre some use goijjé, añí zendilla niki uottú sentence di de híndilla use goijjé. Negative, hóraf juab dibar cómot maze, toi hé juabor maze maincór dile duk faile duk fait fare. Toi hóraf juab dibar cómot maze, negative juab dibar cómot maze ódore ki loiye? Any, any hoó de híba loiye, uwa buzón né? She has some pencils, hoó de híbattú kissú sép kolom asé, toi añára yiántu di diya. She has some pencil, híbattú kissú sép kolom ókkol asé. Héen gorí añí sentence di to, toi yá híndilla. Kene? Kitab sábe yá borabor diya. Toi héen goille she has some pencil, hoó de híbattú kissú sép kolom ókkol asé. But, kintu, she doesn't have, hoó de híbattú nái. Any rulers, hoó de honó, hoó de fitkaim ókkol, honó pideng ókkol nái, hoó de híbattú héen gorí juab diye no. Sai añára uore mikká tuli, meherbani gorí. 2 nombor sentence or maze sai diya, toi bade look at the boy, hoó de fuawa híkka so, morot fuawa híkka so, héen gorí no. Does he have any boxes? Hoó de hítattú, hoó de honó kitab, fiti ókkol asé né? Does he have any boxes? Tattú, hítattú honó fiti ókkol asé né? Toi ere dahá za de fiti ya, no? Fiti asé ya. Toi añára yiántu juab dite, he has some boxes. Hoó de hítattú kissú fiti ókkol asé, héen gorí juab diyum no. Toi bade bela tolottú, does he have any books? Hoó de hítattú kissú kitab ókkol, honó kitab ókkol asé né? Héen gorí sual goijjé, toi añára juab dite, he doesn't have any boxes. Toi añára híndilla gorí sentence uggúa banaiyum. He doesn't have any boxes. Hítattú honó kitab ókkol nái. Toi bade 4 nombor or maze, he has some boxes. Kene añára uottú juab di di híndilla yián. He has some boxes. Hoó de hítattú kissú fiti ókkol asé, but, kintu, he doesn't have any books hoóde hítattí honó kitab ókkol nái, engorí estemal goijjé. Baade añára ehón 3 lombor maze saiyum de, look at the room hoóde kamra uwá híkka soó. Kamra uwá híkka soó. Look at the room. Kamra uwá híkka soó. Does it have any doors? Does it have hoóde híyanottí, kamra híbattí asé né, any doors, mani honó, mani doroza ókkol asé né, héen goijjé sual goijjé. Toi ere doroza asé de híyan dahá zar to, doroza asé de híyan dahá zar no. Toi añára yián di diyum de, it has some doors. Hoóde híyanottí kissú hoóde ki asé? Mani doroza asé. Some doors, mani kissú doroza asé, héen goijjé, yián di sentence likí diyum, juab diyum. Toi ar asé 3 lombor maze sual goredde, does it have any windows? Does it have any windows? Hoóde yíanottí, híbattí, híyanottí, kamra híbattí honó kirkiri ókkol asé né? Héen goijjé sual goijjé, juab dite kirkiri zeto nái héen goillé añárattí hoiyum de, it doesn't have any windows, hoóde híyanottí, híbattí, kamra híbattí honó kirkiri ókkol nái, héen goijjé añára yián di likí diyum no. Toi aró tolottí 4 lombor sentence or maze, it has some doors, hoóde híyanottí, híbattí kissú hoóde doroza ókkol asé, but kintu it doesn't have any windows, hoóde híyanottí, híbattí kissú kirkiri ókkol nái, honó, sorry, honó kirkiri ókkol nái, any windows, honó kirkiri ókkol nái, héen goijjé estemal goijjum añára no. Toi aró 41 lomboror fatar maze saidde, hoóde kamra uggwá, kamra uwá asé diya. Toi the room does not have any windows. Hoóde kamra uwáttí honó hoóde kirkiri ókkol nái, héen goijjé estemal goijjé. Baade it has no windows, hoóde híyanottí, híbattí hoóde kirkiri nái, windows mani kirkiri ókkol ini no, kirkiri nái, héen goijjé estemal gorá giyé. Toi baade ehón añára uor mikká saiyum de, baade ehón sai 2 lombor maze saiyum de, she does not have any oranges. Hoóde híbattí hoóde nái, hoóde mirazami ókkol, homola ókkol. She doesn't have, híbattí nái, any, honó, oranges, mani homola ókkol, mirazami ókkol nái, héen goijjé no. Baade she has not oranges, mani híbattí ki nái, ki nái, mani homola ókkol nái, híbattí héen goijjé dui dilla gorí estemal goijjé gini no. Baade ehón 3 lombor maze saiyum de, the doll does not have any arms. The doll, the doll mani futila uwá, does not have, hoóde nái, any, honó, arms mani duwá nái, héen goijjé. Arms mani ziyán niki añárattí haiyar maze dida hotí bandar dendak duwá asé, duwá híbare arms buli hoó no, híbattí ere duwá nái de hoór hoó no tará. The doll does not have, futila uwáttí nái, any arms, mani honó duwá ókkol, duwá ókkol nái hoóde híbattí no. Baade it has no arms, mani híbattí, ibáttí ki nái, hoóde duwá ókkol nái, héen goijjé estemal goijjé no. Baade ehón 4 lombor maze saiyum de añára, toi baade the car does not have any wheels. The car, hoóde garíganottí, does not have, hoóde nái, any, honó, wheels, hoóde sakka ókkol, wheels, hoóde sakka ókkol no. Toi sakka ókkol nái. Hoóde garíganottí honó sakka ókkol nái. Héen goijjé estemal goijjé. Toi baade aró asé tolottí, it has no wheels, hoóde híyanottí ki nái, hoóde sakka nái, sakka ókkol nái, héen goijjé estemal goijjé. Toi añára ehón 5 lombor maze saiyum de, they do not have any leaves. They do not, they mani hítara, hítara hoóde maincóre no, gas, gas bicí de gas ókkolore estemal gorí diya no. Gas ókkolore estemal gorí de, they mani hínottí héen goijjé diya no. They do not have, hínottí nái, any leaves, mani honó fata ókkol nái, no, honó fata ókkol nái, leaves, mani leaf mani, zasé leaf mani fata, uggwá fatare buli hoó, LEAVES, leaves hoóde fata ókkol, becór buza no, gasór fata. Toi etolla hoóde ki, they do not have any leaves. Hoóde hínottí, hé gas hínottí honó fata ókkol nái, héen goijjé estemal goijjé. Tolottí aró hoóde ki, they have no leaves, mani hínottí fata nái, fata ókkol nái, héen goijjé estemal goijjé no, buzí failló? Buzí faillam né? Toi añára 6 lombor sai na ehón. 6 lombor maze ehón maincé ekká giriya they maniya. They do not have any desk. Hoóde hítarattí hoóde nái, hoóde kissú, mani meskum ókkol yíano, they do not have, hítarattí nái, any, honó, desk, mani meskum ókkol nái. Buzó né, meskum sára házira ma boi tákile fonná goríbolla óibo no. Toi bade they have no desk, mani hítarattí meskum nái. Héngoré estemal gorá giyé dui dhoilla gorí. Buzó né? Toi aziya Allah dile eddúr cíkkum diya no. Toi bade aiyédde sébokor maze incállah. Toi sali añcto lombor fatattún zasé estemal gorá zaibo, lesson cúru, topik loi cúru gorá zaibo. Allaye hoyate tule tuáñra dua loi niya no. Cúkuriya, buzí faijjó buli acá gorom. Toi ibá zasé mani 11 lombor, part 11 lomboror video ure diniya no. Cúkuriya, onotara buzí faijjó buli acá gorom, ar practice goriba, focus goriba buli, remember goriba buli acá gorom. Toi bec bec gori onotara zodi video gom lage share goro, añárar báiyain ókkol bout kuna beguna zasé, hindilla zasé, muckil allo zasé, elóm ore hásil gori no fare de, hindilla báiyain ókkol fori fori táki de asé. Toi alhamdulillah, bec bec gori share goro. Toi onora tare sóab faiba, incállah muiyo sóab faim. Tar bec bec gori zasé, mani YouTube or maze goli video ókkol saiyo, subscribe goro. Toi hindilla hindilla aniya, incállah. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.